Hala tangdet te neli. Neli pai chomat dam hela. Akithu ne akedok ne. So-arlo atum ta nonke peri kethak, pirthak, lahai aksai akam dopik. Nangli tangka kepavangji atovar aphan abangke. Choklo dam ta, netum arong amonit atum mangthek longlipo kolo tangka le nangpinoi. Atangka si suri si avelo ding ta. Netum nangkehanglo tangte hedi. Vang nangpo de ta. Chinilo. Vangpo ti matha rinot. Nangtum tangka nangpibomsi kemat ahormu nam longbomlo le. Tonte nangtum dotha de, ne damthulang. Het komarli. Nangtum aphan nang-ok nangpado mesen nangdet ke. Ne longlok rinot. Tum ta tangka rinon he. Tangka ke. Neli dote ke mathari. Ne ke aosopi jongsi vangverji pulo tangte. I-ok kedo mes tangsen le ko. Ne ke isi anta klemlaplo, tangka ke ne dolo, asap ta matha rinot. Sita imai komarli, cheri nangji so akam ta. Ahok lo ko lake. Ahok, kalang. Arni ta su-ikpik apot nangli ladak along la abin ingsamdop mesen, lasi dak abin sang-ik prong sinang, lale ilitum arong buha an pale-ik nang. Chok rong sar, choi. Nang sinang lomso. Rong sar, halaso sopi kakrung ke konat kedam pen tong kevang lo ne? Oh. Ajat pen seta pare phelengdun sinang. Asap bak ke chelarikji mene. Chok rong sar, neli kakrung mangkhang dunpo. Chok. Kakrung, vo rong sar nangchingki nang ho sang tha. Oi, to pilo pu-ik tha. Kakrung, nangli ta kemesen atovar dam-ik tha. Choklo, nanglitum nangmatha tabrari, ne okorjang kangthir si dovet, kejui dam pen nijirpo atum nangthondun chot ke. To, nangli ta nangchobai rari ho. Kakrung, neli lam arju-ik tha nangli ta. So-arlo atum ta nonke peri kethak, pirthak, lahai aksai akam dopik. Nangli tangka kepavangji atovar aphan abangke. Lasi nangli ta kaheno atovar kedam lahai abangke nangli ta charlidun-ikri. Nangli kai along kemesen atovar kedamji aphan le nangli ta bor-ik tha. Ante ne mesen ke okorjang kangthir si dovetlo ke ne. Nangkenep long chek ani lo ma? Rosit pen nangkok tan si un an nangsapji rong sar pen ke. Bolongpi. Ne Terang hem aosopi aphan nanghang pidampo pulo tiko. Sitame aosopi abang ingthirthedet ahon tiko. Lasi kosonsi nangmathai ma, Bolongpi? Rong asar lapen kadokave kachingvai ta nang-arjulonglo pu neta. Sita pu neke nangongsi enangji ponte neke kangthirthe okorjang ta chok neke. Bolongpi. Nang an kangthirthe okorjang ke van nangne bo ko. Lapen en ta nangne ko. Alok hai angno apini nangchilum chen tahai lo. Hot adur meme atum ke, mo aphi ke, lasi mesen anim sopire nang-e chiri rong no ko, Polongki. Dei, chokbo. Chokpo. Alam abangke nangli lapen nanglitum kedo-an ta lang charidun pame kanon laso kakrung aphan dei. Non ephong jongsi lason ot langno asai langno kachoklem thek gunong lo pulo tangte plung phit hangjang nangpo. Anta rong asar neli ke korjang kangthir si ketin he alangphan. Neli sopo aphan kehang pidam lo neli ke. Lapu saidu aphan chetong lok si lo jo anta neli ke. Rong asar neli ke phong nilo thekdunlo. Neli mek reng lor pensi thekdunlonglo rong asar. Neli nangliphan than-iklo ke. Alam abangke kalang ke kalang-iklo. Ma pulo di. Kalang, kalang. Jongsi amethang si cheladun thekrai pusonte mesen alam lo ke. Seta Chelar dun thekthedet pulo tangte non niphong abang ke hamri pen kok tansi ingnang hetsi lang kangsam kidung kidung pangkong hek pangkong hek ansi papho bet nangpo. Lason a-ot langno kachomathaver atum aphan abang ke. Ahok lo rong asar. Ani kangsam lapen ajo si latum lason asai langno akam nangchoklem klem rong asar. Lasi pu Saidu pen lapu alanglitum pen nelitum lang charidunpo. Jongsi thekdun longlok pu tangte nepchekpo, nelitum nanglilong vandetpo rong asar. Tangte bar nangpo Saidu itum ta. Da, bar nang. Nangte rong asar de. De, rong asar de ho, netum lang charidun lang de ho. Oi, Kamardi. Ne nangpulang. Hala tangdet te neli. Neli pai chomat dam hela. Akithu ne akedok ne. Nesi poisa pima tiko. Kalang, kalang. Monit lang la thak ko dei. Bang papa bang er ya ke viri. Chinilo. Angnim sip sipji mene. Dei. Oi, to, to, to. E-ok chepadum mesen lang hu. Chok bu. Dei, kolio. Ton pisi nang komarli itum ta ihi ihi pu lang sena. Lapen jongsi komatne vang pote thanra pakajui na. Dei. Saidu. Lapen nangli ta lo. Pu Saidu ta lo. Rong asar nangkelang nangpacharidun toi pina apot. Ilitum tovar suding suding tame lang chari nangkok pu. Te latum ajo phirlo ne kevangji, latum kevangji guarantee ave. Latum nangchoklem ta thek. Lasi lang chari pidun bom nang rong asar hukum ateng pen ke. Jao Saidu. Atung itum. Pechek chak le. Choklem bom. Kalang lo kula. Ahok lo, ahok lo. Paphodun nangpo, sapdun nangpo ko da, da, da. Jo rong asar. Ne mulong tan lo jo. Pini an ke. Ahok lo rong asar. Nelitum aphan la hukum le nangpi iknoi. Kopisi klem nangji ma. To aja sita latum aphan koktan tha aphrangsi. Da nangli ta hala lang kangsam set enam ra van tha to. Nangli ta. To, hala lang kangsam ra dung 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 to. Dung ha, hai tum ba. Kakru, nangli ta. Pining veke ladak si do nangpo. Pining veke pangthang ra. Athe nangli ta ladak arong aphan nangli pen ajok nongno kevan abang lo. Nongno phalang no kangpo nangli rong. Ahok lo rong asar. Lahai atum aphan nangli joine lo bo. Nangli pen ajoksi lahai nanan ne meme heno no apinso atum aphan nangli si pangrum lo bo. Nangli si van lo bo. Pima pen ke nangliphan ke dak rong pen nangplungji hangyang po. Nangli ta, nangli kai ta, nangli chelar un-e, chelar thekthe abang lo. Da, kumari, damnang da.